Башкортостан депутаттары көҙгө сессияны йомғаҡланы. Һаум һағаҙ эфирда интервью студиялы Гөлсимә Эштанова. Республика парламентының ҡабул ителгән закондары тураһында Башкортостан дәүләт йылышы ҡоролтайҙың Дин эштәре, мәғлүмәти сәйәсәт һәм граждандар йәмғиәте институтын үҫтереү комитеты рәйесе Рөстәм Ишмөхәмәтов һөйләшәбеҙ. Һаум һағаҙ. Рөстәм Рифатович, шулай да Башкортостанда энергетиктарға ҡағылышлы закондар булай да бар ине, уларҙы тыйыу буйынса һәм әлеге ваҡытта бына ошо көҙгө сессияның һуңғы ултырышында тағы ла өҫтәмәләр ҡабул ителде. Улар нимә тураһында? Снапта был сферала ҡануниәт үҙгәрештәр булып тора. Әйтергә без дәүләт йылышы ҡоролтайҙа ғына түгел, беҙҙең ойошма бар, Аяҡ Башҡортостан, улар менән бергә инициативалар менән сығабыҙ. Әйтергә ошо энергетиктар тураһында әйткәндә, әлеге ваҡытта беҙҙең республика закондары буйынса мәктәптәр эргәһендә, медицина учреждениелары эргәһендә һатыуы тыйыла. Үҙгәрештәр әле мына СНАПта өҫтәлде, мына күп кешеләр ҡатнашҡан сараларҙа, мәҫәлән, ҡала көнө, майҙансыҡтарҙа, дискотекалар шул ваҡытта һатыуы тыйыла һәм спорт учреждениелары эргәһендә. Өҫтәп әйтер идем, федераль кимәлдә шулай үҙгәрештәр бар. Был энергетиктар буйынса әйтергә кәрәк, фермерҙар, улар үҙҙәренең продукция һатҡан ерҙәрҙә, уларға шулай уҡ һатыуы тыйыла, магазиндарҙа ғына түгел. Һәм мына Рәсәй Федерацияның гражданствоһы булмаған кешеләр, улар ошо напитоктарҙы, энергетиктарҙы һата алмай. Һәм башҡа үҙгәрештәр әле ҡарала. Мин уйлайым, артабан был СНАПта балаларға күп кенә зыян килтерә. Мин уйлайым, мына общественный организациялар менән бергә ошондай мониторинг формаһында алып барырға кәрәк дип уйлайым. Камиллаштырыу кәрәк тимәк был законда. Әлбиттә кәрәк. Ниндәйҙер штрафтар менән был сикләүҙәр улар нығытылғанмы? Нығытылған. Әйтергә кәрәк, мына беҙҙең административ кодекс буйынса граждандарға һатҡан өсөн 30-дан 50 меңгә тиклем штраф. Мына нәләргә, вазифалы кешеләргә, уларға 100-дән 200 меңгә тиклем, а юридик шәхестәргә 300 меңдән 500 меңгә тиклем, ярты миллион штраф. Шуға әлбиттә мына магазиндарда, төрлө нәләрдә кешеләр күрһә, балаларға һатҡан икән, ул турала сигнал бирергә кәрәк дип уйлайым. Хәбәр итергә кәрәк. Хәбәр итергә кәрәк. Әлбиттә, сөнки балаларға был ҙур зыян килтерә. Бына яңыраҡ ҡына Роспотребнадзор Башҡортостандың бүлексәһе алкоголь менән ағылланыу тураһында статистиканы иғлан итте. Һәм нимәгә иғтибар иттем? Үткән йыл менән сағыштырғанда 100 кешегә ағылланыусылар һаны кәмегән. Был нимә тураһында һөйләй? Әлбиттә, беҙҙең мына ҡабул ителгән закондарҙың һөҙөмтәһе тип уйлайым. Беренсенән, мына ошо алкогольды һатыу тыйыу булған закондарҙың емештәре, был мына байрамдарда, шул һабантуй, яңы йыл байрамында, мәҫәлән, икенсе яҡтан сифаты ҡарау контроле күбәйҙе бит инде белеүегеҙсә. Ағылланған икән, тимәк, был сифатһыҙ, шулай. Һәм мына суррогатты һатҡан неләрҙе, әлбиттә, мына ошо сферала ҙур ғына ҡаршы эштәр алып барыла. Икенсе яҡтан, мин мына үҙемдең күҙәтеүемдән әйтер инем, халыҡ та үҙе әҙерәк эсә башланы. Сөнки мына ҡараһаҡ, күп кенә кешеләр спорт менән шөғөлләнә, әйтергә йәштәр һәм мына даже өлкән кешеләр, шул уҡ скандинавская ходьба, төрлө, мына үҙегеҙ дә күрәһегеҙ инде. Артабан мына беҙҙең әле йәшәү мына сифаты күтәрелә, сөнки кешеләр ҡарай, мына продукталарҙы алған ваҡытта ла магазинда атып-түлекте ҡарайлар. Мәҫәлән, безглютеновый һатып ала инде, кемдер белок күберәк булһынмы, төрлө шундай спрос шундай бара. Әйтергә кәрәк, мына фермерский продукцияны күберәк ала башлай һәм башҡа. Шуңа ошо алкоголь продукцияны сығарған предприятиелар, улар шуны күрә һәм мына безалкогольный продукция сығара башланылар. Шул пиво ғына түгел, безалкогольный, даже вино ала безалкогольный төрлө сфералар. Шуға улар бындай продукцияны былай ғына сығармай, улар күрә. Халыҡ мына күберәк безалкогольныйға күсә, шуға альтернатива формаһында шундай бирә. Шул уҡ мына шул энергетиктар ошо сфераның бәйләнеше бар тип уйлайым. Әгәр дә спиртлы эсемлектәр түгел икән, энергетиктар тәҡдим ителәр. Әммә законда үтәргә кәрәк, ул тыйылған урында һатылырға тейеш түгел. Тыйыуҙарға килгәндә, Рөстәм Рифатович, яңы йыл байрамдарында Башҡортостанда спиртлы эсемлектәрҙе һатыу
сикләнә, был инде берничә еллык безнең тәҗрибә. Ниндидер үзгәрешләр көтелмәйме? Әлеге хатта практиканы карасак, сынапта 3 гыйнварда безнең сәгать 5-тән, кичке 5-тән хату тыела, 4-нче, 5-нче һәм 6-нчы гыйнварда иртәнге 7-дән 10-га тиклем һәм сәгать кичке 5-тән тыела хату. Үзгәрештәр без әле карамадык, чөнки ошондый үзгәрештәргә хәтта менә 5 ел үтәргә тиеш. Шуңа беренче адымдар, беренче җимештәр, беренче бар инде уже моны әйттегез. Статистика. Шуңа артабан карарбыз. Инде менә алкогольгә каршы безнең әле яңа законопроект әзер. 1 июньдә халыкара балаларны яклау көнендә тулыгынча менә хатуны тыю буенча закон әзерләнек. Ул закон проект буенча әле вакытта консультациялар бара. Мин уйлыйм, безнең коллегалар, правительство, министерство торговлялар, улардан тергеҙеү булһа, без уны индерергә әҙербеҙ. Тимәк, әлеге вакытта был проект әҙерләнә, дип әйтә алабыз. 2025 ел Башҡортостан Республикаһында махсус хәрби операцияларда ҡатнашҡан яугирҙарға, уларҙың ғаилә ағзаларына ярҙам итеү йылы дип иғлан ителгәйне. Ошо уңайҙан республика депутаттары нинди закондар ҡараны, нимәләр, нинди ярҙам саралары арттырылды? Үткән йылдарда без күп кенә закондар ҡабул иттек. Үткән менә 25 елда күберәк менә махсус хәрби операцияларга ҡатнашҡандарга, уларға ярҙам формаһында, уларға ғаиләләренә ярҙам формаһында закондар ҡабул ителде. Улар күп, но теге ҡыҙыҡтыран әйтермен, менә муниципаль служба буйынса региональный законға үҙгәрештәр индердек. Был менә ҡатнашҡан махсус хәрби операцияларга ҡайтҡан, эшкә урынлашҡан ваҡытта муниципаль службаға, уларға еңелерәк эшкә урынлашыр өсөн шундый квалификационный требованияларҙы смягчили. Был беренсе, артабан менән республика яғынан национальный гвардияла, милли гвардияла ҡатнашҡан махсус хәрби операцияларга выплаталар буйынса айырым безнең ҡабул итеү ҡарар булды. Артабан менә безнең журналисттар буйынса, хәрби журналистика буйынса закондар, ул безнең менә Раифаричта республика башлығы айырым закон буйынса әйтте, бит инде рәхмәт әйтте. Сынапта тәүге танытмалар безнең коллегаларга тапшырылды инде. Һәм был закон беренче адым гына, шунан артабан ошо закондан икенче закондар сыга, мәсәлән, менә хәрби журналистикага, уларга бесплатная юридическая помощь буйынса закон айырым әле ҡарайбыҙ. Артабан ошо закондан сыҡҡан, мәсәлән, без очереди МФЦ төрлө яҡтарда менә шундай льготалар буласаҡ, һәм был эш артабан дауам итәсәк. Димәк, 2026 йылда ла без махсус хәрби операцияларга ҡатнашыусы яугирҙәребеҙҙе иғтибарһыҙ ҡалдырмайбыҙ. Закон проекттары әле ваҡытта ҡарала, тимәк. Беҙҙең тағы ла 4 законопроект әле ошо закондар буйынса консультациялар бара. Улар иң беренсе мына беҙҙең юридик ярҙам буйынса әйттек бит инде бушлай, айырым әйтер инем, мына ветерандарҙың, уларҙың сфераларын киңәйтеү буйынса һәм башҡа ошондай закондар. Әлбиттә, бюджеттың возможностьларын ҡарар кәрәк. Ҡалалар, райондар, республика бюджеты, федеральный бюджет һәм ошо мөмкинлектәр булһа, әлбиттә, улар күбәйәсәк. Беләбеҙ, республика бюджеты әлегә дефицит менән ҡабул ителде, әммә социаль йөкләмәләр республиканың тулыһынса үтәләсәк дигән вәғәҙә ителде. Әлбиттә, улар бөтәһе тулыһынса үтәләсәк. Рөстәм Рифатович, белеүебеҙсә, беҙҙең Башҡортостандың парламенты вәкилдәренең закон проекттары, улар Дәүләт Думаһына ла ебәрелә. Бына ошо инициативаларҙың ҡайһылары уңышлы булды, ҡайһылары әлеге ваҡытта 26 йылда бәлки ҡаралыр. Беҙҙең ысынапта күп кенә федераль законопроекттар үткән йылдарда, үткән созывтарда беҙ беренсе булып килдек, бөтә субъекттарҙы сағыштырһаҡ. Әлеге ваҡытта беҙ икенсе орында, мәҫәлән, 25 йыл үткәс, беҙҙең 10 федеральный инициатива, 10, мәҫәлән, Мәскәү областы, уларҙың 12. Шуға беҙ икенсе орында киләбеҙ, но икенсе яҡтан беҙҙең әлеге ваҡытта шулай уҡ федераль инициативалар бар. Беҙ уйлайбыҙ,
2026 елда ошо созывда биз биринчи орунда болосакбы. Айтар керек, федераль инициативалар улар көбүрөөк биздин мына ушулай махсус карбий операция менен бейленген. Артабан мына биздин некоммерческий организациялар боюнча уларга гранттар, уларга мына жардам формасында биздин инициативалар болду. Һәм мына диний эштер боюнча, религиозный вопростар боюнча, диний боюнча биздин законодательный инициативалар болдулар. Демәк, бул эшләр киләсе язгы сессияларда дәвам итә. Биздин язгы сессияга биз уже пландарды каранык. Әлбәттә, планда күп кенә сфералар. Биздин комитетта карасак, мына информационный политика, дин эшләре буенча ошо сфераларда күп кенә закондар карайсакбыз. Әлбәттә, тыңлаудар була. Без яңа закон кабул иттек. Мына хәзер парламент райондарды, калаларды тыңлай ала контроль формасында. Шуга без үзебезгә планга индердек. Мына биздин комитетта каралган закондарды, уларды контрольдә тоту өчен биздин кала башлыкларын, администрация районов, городов уларды тыңлайсакбыз весенний сессияда. Олар беренче тапкыр сакыргайныгыз быел, шулай бит? Быел без ошондой парламент утырышына репетиция формасында уже үткәрдек. Демәк, бундай эш алып барыласы. Тамам. Рәхмәт сезгә, уңышлар теләйбез. Рәхмәт, яңа ел менән. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп студиябызның кунагы Башкортстан Республика Дәүләт Йыелышы Курултайның комитет рәисе Рөстәм Ишмөхәмәтов булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.